y dyddiau yma, pan mae gymaint o sôn am ddiheintio, bob man dyn ni'n mynd i siop, pobl a cyfarpar i ddiheintio i dwylo. Ac yn mynd am meddwl i nôl i estalwm pan oedd bobl yn plannu y planhigyn hen ŵr tu allan i'r closet neu'r toilet neu'r tŷ bach oedd yn yr ardd am sennydd gwrs a dim cyfleusterau i molchi ar ôl bod yn gwneud y gwaith pwysig. Felly oedd y llwyn hen ŵr tu allan yn ddelfrydol. A mae arogl mor ddymunol arno fo, a mae rhywun yn dueddol o fi gyffwrdd o yn ddiarwybod a rhwpio'ch dwylo arno fo. A mae arogl hyfryd arno fo. Ac diolch byth wrth wneud hynny, oedden nhw'n diheintio i dwylo. Pob tro dwi'n basio fo. Dwi'n mynd yn ôl i gartre fy nhad yn Llangadfan, Pantredinog, Moel. Ac oedd gen fy nain 2 lwyn o hen ŵr wrth ar ôl chi mynd fyny steps i'r lôn yr ardd. A bob tro dwi'n haroglio, dwi'n ôl yma. Ar ôl bod fewn dros y gaea yn dod allan ac yn chwilio am dalan poesion a pethau, achos mae'n dweud bod haearn mewn dalan poesion, a fe debyg bod y gwartheg wedi bod i mewn drwy'r misoedd y gaea. A'i corff nhw'n galw am y haearn ac yn mynd yn sydd i bita'r dalan poesion o gwmpas. Ac wrth wneud hynny yn dacluso'r buarth wrth gwrs. So fe'n job digon blinedig ydi torri dalan poesion. Dwi'n cofio fy nain yn defnyddio dalan poesion, neu wedi creu bach ifanc i wneud te dalan poesion, achos mae'n debyg mae hithau'n cael haearn. Hefyd yn dod y bobl fe te dalan poesion. Dwi'n cofio hi yn casglu dalan poesion bach newydd ffres neu bach byr a rhoi dŵr. Dwi'n cofio pwy ychwanegiadau eraill wedi rhoi, ond dwi'n cofio bod dalan poesion oedd y prif gynhwysyn. Oedd y bobl yn tyfu'r wermod lwyd a'r wermod wen, ac dwi'n cofio yn dwnsyn yn hongian o dan y llofft sychu. Wedyn, pan mae rhywun ei stumog yn ddrwg, hogler i wynt neu beth diffyg traedd, oedd yr yfed y wermod lwyd ac oedd o yn chwerw ofnadwy. Falle mae rhywun yn defnyddio rhyw dro ofnadwy annymunol fel rhoi bistil ar ben wermod lwyd. Y drwg ar ben y drwg ydy chymod y bistil y bail felly. Yn egluro sefyllfa ddrwg. Ie, fel rhoi bistil ar ben wermod lwyd. Wedyn mae'r wermod wen, maen nhw'n ddefnyddio fel, maen nhw'n rhoi 2 wermod wen ar brachdan. Ac os dwi'n cofio'n iawn, mae o'n helpu gael gwared ac i'r pen. Y wermod wen, dwi'n meddwl, os dwi'n cofio'n iawn. Oedd y gwartheg yn rhan bwysig iawn o fywyd pawb yn y ffarmau, achos oedd pawb yn hunan gynhaliol. A gwartheg fewn, wrth gwrs, oedd rhywun yn godro'r gwartheg ac yn gwahanu'r llaeth efo'r separator, rhoi hufen yn mynd fewn i un peth a'r llaeth sgim yn mynd i'r llall. A dwi'n cofio rhoi llwy fawr o dan yr hufen, llwcio. Beth bynnag oedd rhywun yn cadw'r hufen i suro mewn potyn pridd mawr a rhoi rhyw droedd o bob dydd ac ychwanegu hufen ffres i wneud menyn. A unwaith y wythnos oedd rhywun yn corddi a troi'r fyddau ar menyn a rhywun yn trin y menyn. Ond weithiau, oedd yna rhyw flas rhyfedd ar y menyn, fel arfer oedd o'n peth mwyaf blasus a hyfryd. Ond weithiau, oedd yna rhyw flas anarferol braidd yn annymunol ar y menyn. Ac oedden nhw'n dweud, achos bod y gwartheg yn pori cae yn llawn o flodau menyn, y flodau melyn sy'n mewn cae. A dyna be oedd yn rhoi y blas ar y menyn. Felly. Erioed dwi'n hoffi cerdded mynyddoedd fy hun. A ar ben, yn Llanbrynmair, mae'n olion cyn hanes. Ac ar ben newydd ynyddog, sef y mynydd mwyaf sydd yng nghanol plwy Llanbrynmair, mae yna 3 cylch o olion cyn hanes. Ac fel mae dynoliaeth, jyst yn myfyrio meddwl beth oedden nhw. Mae yna lawer iawn o chwedle ynglyn â'r 3 cylch yma. Mae'r rhai yn dweud mae olion paganaidd, rhyw fan i addoli ydyn nhw, neu lle i gladdu bobl. A mae rhai bobl, mae yna bobl wedi darganfod cistfaen fewn yng nghanol rhai o'r cylchoedd yma, ac wedi dod o hyd i esgyrn a llwch yn rhai yn nhw. Ac eto mae'n dal yn ddirgelwch be'n union,
ydy pwrpas nhw. Mae yna 3, fel o'n i'n sôn, ar ben newydd fynyddog. Yr un llia ohonyn nhw, mae bobl lleol wedi bod yn galw yr allor. A honno di'r llia, a honno sydd yn y lle mwy amlwg, yn y codiad tir, chydig o godiad tir ar ben y mynydd. A wedyn, mae'n un arall o'r enw ceirau. Ond yr un mwyaf enwog o'n i'n clywed amdano fo pan o'n i'n yr ysgol oedd lled croen yr rych. Pam y lled croen yr rych, meddech chi? Wel, yn ôl yr hen chwedl, o'n ddau fistach banog yn pori ar ben newydd fynyddog. Ac oedden nhw'n ffrindiau ofnadwy. Oedd y ddau yn mynd ac yn pori efo'i gilydd bob man ac yn gorwedd efo'i gilydd yn y nos. Ond rhyw ddiwrnod, gath un o'n nhw orfod symud i ben Moel Iddew. A Moel Iddew di'r mynydd sydd rhwng Cemes a Llanbrynmair. Ac oedd yr un oedd ar ben newydd fynyddog yn gallu gweld top Moel Iddew. Ac oedd y ddau brefi efo'i gilydd, dydd a nos am ddyddiau. Ac wedi torri calon. Ac wrth dorri calon, fi oedd y ddau farw. Un ar ben newydd fynyddog, a'r llall ar ben Moel Iddew. A'r un ar ben newydd fynyddog, mi gath i flingo, tynnu groen y ffwr, a ddaren nhw ledaenu groen o ar ben y mynydd, a rhoi carreg ar gorneli'r croen. A mae'n debyg, mae dyna pam bod nhw'n galw'r cylch mwyaf, ac oedd mae o'n un mawr, yn led croen yr rych, a mae rhaid bod o'n ychen mawr iawn hefyd. Ac dwi'n cofio clywed am rywun, oedd yr wraig oedd i wael ofnadwy, a erbyn bob nos oedd i llenwi fyny efo dŵr, y coesau di chwyddo, a doctor yn dod i gweld i'n ac yn deud wrth y teulu ar ôl bod yn lo. Dwi'n ofn i'r gweitha, peidiwch â dychryn os fydd i ddim yma ddori. Ond oedd y bobl yma yn gwneud trwyth allan o'r bysedd y cwn. Ac mi wedi rhoi dos iddi ar ôl i doctor fynd. Wedyn oedd dŵr i gyd wedi mynd ac oedd doctor methu deall. A mae'r rhyfedd heddiw, maen nhw'n dal i ddefnyddio, maen nhw'n defnyddio fo, dydyn nhw heddiw digoxin allan o bysedd y cwn. Blodau syml, bobl glawr. Syml, bobl glawr, toelyn, bron bo un. Ie. Yn lyflu. O neis. A mae'n cymryd enwau cymaint o flodau a gedwyd eri lles yn fwy na'i llun mwyn o'ch iechyd ar mwyn. Gwenyn gerddi'r plas, yn ngerddi'r gwenyn y plas yn dod i'ch gar. Natur yn